Амобилтә госпиталь аусзуҩцәа ҳтәыла ауааԥсыра ачымазара аҿкыра ацәыхьчаразы рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нарыгӡеит. Мышқәак ирылагӡаны аиҭараҿы иргылаз агоспиталь еидкыланы измаз амшьамбақәеи амедицинатә мыругақәеи ықәганы ашьыжь хәажәкырамза 9 рзы Ставропольтәи атәыла аҿацәахь амҩа иқәлеит. Амобилтә госпиталь аҟны ирыдыркылон акоронавирус чымазара зцәа иалоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәаны измоу ачымазцәа реиԥш здиагноз шьақәырӷәӷәамызгьы, убри аан акоронавирус еиԥшу асимптомқәа змоугьы. Урҭ зегьы иахәҭоу ацхыраара рырҭон. Адкыларҭаҟны ачымазцәа ршьа иалоу акислород ахьынӡаҳараку гәарҭон, анаҩс аҳақьымцәа ирыӡбон, иарбан ҟәшоу иахьышьҭарҵо, аҿктәы мамзаргьы атерапиаҿ акәу. Ахыбра аганахьала агоспиталь афункциақәа нанагӡон амшьамба иалхыз аргылара. Ари аҟны акәын иахьеиҿкааз адкыларҭа, адиагностикатә ҟәша, иара убас алабораториа. 100-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи аҳақьымцәа ргәыԥ ԥшьымз иацны агоспиталь аҿы аус руан. Жьҭаарамза 20 инаркны аҵыхәтәантәи аусура мшаҿынӡа аконсультациеи аҽыхәышәтәреи рзы амобилтә госпиталь аҿы ирыдыркылеит 3000-ҩык инареиҳаны ҳтәыла ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә 500-ҩык инарзынаԥшуа ачымазцәа араҟа аҽыхәышәтәра иахыжьын. Иара убас ари аамҭа зегьы иҭагӡаны амобилтә лабораториақәа рҿы имҩаԥган 18 000 инареиҳаны еиуеиԥшым ахәшәтәратә ҭҵаарақәа. 5300 ПЦР атестқәа ҟаҵан. Урыстәылатәи аҳақьымцәа ҳтәыла ауааԥсыра ачымазара аҿкы зцәа иалаз рыхәшәтәраҿы иҟарҵаз ацхырааразы хәажәкырамза 1 азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра амобилтә госпиталь аҳақьым хада Абдулмеџьиҭ Магомедови уи ихаҭыԥуаҩ Ринат Курбанови. Рааԥсаразы ҭабуп ҳәа раҳәо Аҳәынҭқарра Ахада агәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит. Спасибо огромное. Спасибо вам большое. Иара убас уи аҽны амобилтә госпиталь аилазаараҿы иҟоу 93-ҩык аҳамҭақәа рыҭан, акоронавирус чымазара аанкылараҿы ирбаз аџьабаази иаадырԥшыз ахамеигӡарази. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵала 93-ҩык амедицина аусзуҩцәа аусбарҭабжьаратә медалқәа ранашьан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал рыҭан 30-ҩык, 10-ҩык «За боевое содружество». Уахь иалоуп агоспиталь аиҳабы Абдулмеџьиҭ Магомедов, уи ихаҭыԥуаҩ Ринат Курбанов. Иара убасгьы 40-ҩык инареиҳаны аҳамҭақәа роуеит Аԥсны аҭынчра аиқәырхаразы. Уахынлоума, ҽынлоума, ҳаизыҟазаара, ҳусзуҩра аҿы ибзианы иагәаҳҭон ирхыргоз аџьабаа, рыдкылашьа, рацәажәашьа ачымазцәа акрыгмыжькәа. Аԥсуараҿгьы иахьакәзаалакгьы убыс ала иҟоуп, амни ахәшәадагьы ауаҩы аҳақьым изнеир, ԥсихологиатә аганахьала иацәажәашьа абарҭ ауаа ақәшәон. Убра ачымазара зхызгаз зегьы ибзиаӡаны иахцәажәон, иаҳзасуан, ишԥаманшәало, насгьы руаҩра шԥабзиоу ҳәа. Ацҵара ушьҭа иаҭахӡам, избан акәзар, анцәа имчала хәыҷык иаргьы агхара иаҿуп ачымазара. Са сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарраҿы ҳмедицина атәы рымч ақәхоит ҳәа. Урыстәылатәи арратә госпиталь Аԥсныҟа раара еиҿкаан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала. Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагаз аиҿцәажәарақәа иара убас анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны. Ҳәарада, асасааирҭа аиҭараҿы еиҿкааз Урыстәыла атәылахьчара аминистрра амобилтә госпиталь аусура акыр ицхыраагӡан Гәдоуҭатәи аковид-центри уаҟа уахгьы-ҽынгьы зхы иамеигӡа аус зуа амедицинатә усзуҩцәеи рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.